Okay. Ij tōmak ij live. Iọkwe ñan koṃ aolep. Im welcome tok ñan Ruksan Leen Podcast. Āinwōt ami wōj jeḷā, āinwōt aō kar ba ilo episode ko ṃaanḷọk, ke podcast in ej pedped iuṃwin freedom of speech im freedom of press. Eo ej pād iuṃwin provision eo an Bill of Rights, eo im ej pād ilo Jemān eo an armej in Ṃajeḷ. Joḷọk bōd bwe ij kab jino wanlōñtak. Aolep meḷeḷe kein kwōj pojak in bōk jān Ruksan Leen Podcast ilo jọteen in rainin, ej aō wōt makmake ekkar ñan jeḷāḷọkjeṇ eo aō. Ejjab aolepen meḷeḷe kein ilo video in enaaj kwaḷọk kiin kaṃool. Ak ña ij encourage koṃ aolep ro im rej alwōj video in bwe koṃwin exercise jiṃwe im maroñ ko ami āinwōt jet armej in Ṃajeḷ im pukot ṃool eo. Research, do your own research. Jerbal eo lewōj wōt aṃ topic im jerbal eo aṃ pukote ñe ṃool ke riab. Im ñe kwe kain ṇe elazy in read im research, ekwe kwōnaaj peḷọk ilo mour in. Im āinwōt an Baibōḷ jiroñ kōj im katakin kōj bwe kwōnaaj āinwōt juon jiip eo rej āñinḷọk bwe ren ṃwijiti im jitōke, ak ejjeḷọk an kilu ke ej etal ñan iaḷ in jorrāān. Ekwe rainin ej June 11 raan, 2026, im ikōṇaan kōnono kōn bill eo ekar, bwil eo ekar waḷọk jejjo raan emootḷọk ilo Ebeye. Bwe ejjab ruo ak, ejjab juon ak ruo eṃ rekar bwil Ebeye iuṃwin iiō kiiō. Ekkar ñan meḷeḷe ko ña ij kwaḷọki i mejatoto ak online, eḷapḷọk jān 20 ḷọk ñan 30 jiṃa baaṃle ekar bwil ṃōko ṃweir ilo iiō kiiō ilo Ebeye. Im jej kōnono kōn iuṃwin wōt juon wōt iiō. Ña ij tōmak koṃ jeḷā kōn bar bwil kileplep eo ilo Tọbuk ilo Wāto jet allōñ emootḷọk. Im kwōjjab ba wōt North Camp im ṃōnnin. Ak ṃokta jān aō kwaḷọk aō ḷōmṇak ikijjien issue in im ej jelōt kōjwōj aolep armej in Kuwajleen. Ke ta aolep ri-Ṃajeḷ kiiō bwe eṃōj an Hilda Heine declare etan national emergency. Im ña ij tōmak ñe koṃeañ jeḷā ñe kien eo adeañ ej declare national emergency, enaaj tōmak, enaaj, joḷọk bōd, enaaj jerbal budget ko reḷḷap an government. Im bōlen kajjitōk eo eḷap in, kajjien make, kajjitōk in kōjeañ make. Etke ekar bwil ṃōko ṃōn armej 20 jiṃa ḷọk ñan 30 jiṃa iiō armej? Ak ekar jab eṃṃakūt kien. Im ḷak bwil Lucky Star im bwil Aunt Rosa, kiiō kien eṃṃakūt. Itok wōt bwe en kōjerbal funding ko reḷḷap an government. Im lale kwaar tarpok, ejjab meḷeḷein ke ña ij ba leadership eo an Kuwajleen ear jab jipañ armej rein me ear bwilṃōk ṃweir. Aet, ekar jipañ er. Ak ñe kwōnaaj lale, lale pija kaṇe. Juon iaan pija kein, baaṃle, ṃōttan baaṃle ko raar kaalikkar ñan mejān laḷ in ke raar jipañ er. Eṃṃan koṃ ro jaki, job, kain kein. Men dikdik kein. Me ij tōmak aet, jej kaṃṃoolol bwe jej kōjerbali, ak ñe ñan lukkuun jipañ er. Okay. Āinwōt kalōk ṃōko ṃweir, leḷọk ṃweir im leḷọk kōjerbal funding ko an government. Ak program loan ko ñan baaṃle kein bwe ren kōjerbali. Ak rejjab, rej leḷọk wōt job im kain kein. Bar juon, kar bar bwil eo ilo North Camp, Triple J, Ṃōnnin. Raar jipañ er, ak raar jab lukkuun jipañ er āinwōt aer naaj itōn jipañ business kein me raar bwil āinwōt Androsia im Lucky Star. Im men eo in ikōṇaan kōnono kake. Im bōlen kōjro aikuj bōlen kwaḷọk men kein, mejatoto bwe armej ren ḷōmṇak kake. Ij jab ba kwōn bōk meḷeḷe ko aō. Ak at least ij lewōj aṃ ḷōmṇak bwe kwōn make etale kōn kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ ṇe aṃ make. Eṃōj, ñe kwōnaaj, ṃokta jān aō kwaḷọk im bar ruṃḷọk kibwiji ṃool in etke government eo adeañ eṃṃakūt kōn bwil kein an business kein ruo. Aet, emaroñ bar jiroñ armej kōn bar jet meḷeḷe. Āinwōt e include armej rein me ejelōt er me rej pād ilo turin business in. Ak ewōr juon aer make jibadbad im kōttōpar ettino ñan business kein me rekar jorrāān im ejjeḷọk aer insurance. Eṃōj, ṃokta jān aō lukkuun ruṃḷọk im kōmeḷeḷeik eok kōn business kein ruo, ikōṇaan bwe kwōn bar, ikōṇaan play juon video bwe kwōn alwōje kōn juon iaan ri mālōtlōt ro, ak armej ro remālōtlōt rekar pād im mour ilo Ṃajeḷ in. Im ḷōḷḷap in ke, ḷōḷḷap in Mile ke, ña ij tōmak kar senator eo an Mile, etan in Chuji Chutaro. Ḷōḷḷap in, ñe kwaar jaje kōn ḷōḷḷap in, ḷōḷḷap in ej juon iaan armej ro ear lōñ aer master degree ilo Ṃajeḷ in. Tōre kein ej jañin lōñ adeañ government. Im eo ear lale Ṃajeḷ in. Ñe kwōnaaj keememejḷọk jeṃaan, iien ko an microchip, micro bomb. Tōre kein me tiṃa kein rej itoitak ñan Kuja im Yap im bōktok ṃōñā in aelōñ kaṇ im jej jāniji ippāer. To men ko idik, idik ña ij keememej men kein. Ekwe ḷōḷḷap in Chuji Chutaro. Ḷōḷḷap eo in ekar kōttōpḷapḷe Ṃajeḷ in ṃokta jān an Amata Kabua jijet. Im ikōṇaan lelōñtak juon an ḷōḷḷap in meḷeḷe. Im ij tōmak ekar kōṇaan kwaḷọk ñan kōj ṃokta jān an jako jān mour in. Im ña ij kwaḷọk clip in, ḷōḷḷap in ej kajjioñ expose bwe jen jeḷā ta kaṇe rej waḷọk ilo lowaan jikin kweilọk ṇe adeañ. Keememej bwe ejjeḷọk juon armej epād ilo board im committee kein an ri tōl rein ad. Ijellọkin er wōt. Rejeḷā ta eo rej kōṃṃane im ba ñan kōj im raar pepe kake. Ṃokta jān aer diwōjtok im kōjjeḷā kōj ta eo rej kōṃṃane. Im ñe kwe kain eṇ eḷap jeḷāḷọkjeṇ ippān, kwōjeḷā ke aolep men kein rej ba ñan kōj, ewōr juon plan ettino ej itoḷọkōntok. Im kōjro lale ta in juji Juda ro, ak ḷōḷḷap in me elukkuun ḷap aō admire e. Bwe ḷōḷḷap in ekar jab lōñ wōt an master degree, ak ekar juon eo me elukkuun yokwe Ṃajeḷ in, yokwe armej, im kōṇaan jerbal jiṃwe ñan armej ro, armej in aelōñ kein. Im ikōṇaan kwaḷọk clip in an ḷōḷḷap in bwe kōjro bōk jidik meḷeḷe jāne bwe ej juon eo me ejeḷāḷọkjeṇ. Joḷọk bōd. Jino jān in. Im kōmeañ kar, ñe baj ña eo im kōmro ekbab, im tōkwa, kōmeañ kar kōmjel kar dike, ejjab dik ak kōmjel mijak jepeḷḷọk eo. Unin ad dike mijake, kōn ke jaar jeḷā ke enaaj kar kōṃṃan kajoor ko an kōn an maroñ. Bwe baj irooj im armej rej roñjake. Eḷak ba jepeḷḷọk, rej jepeḷḷọk. Etke jej jab jepeḷḷọk im kar Commonwealth ñan Amerika? Ke kiiō aolep ri-Ṃajeḷ rej kok ñan Amerika ren mour ie. Etke jaar jab Commonwealth? Kōn ke edike, ta unin an dike? Kōn ke jān kar Commonwealth, kien eṇ Amerika enaaj control aolep men ilo aelōñ kein. Im wāween ad mour im control im maroñ kaṇe ṃakūtkūt kaṇe. Ak etke jej semi-independent, jej jab full independent? Kōn ke en leḷọk maroñ ñan an kōṃṃan bwe ñan kōṇaan ko an. Eñṇe eḷak kōṃṃakūt aolep jikin jerbal kaṇ ñan jeṇe teḷap im jekaṇe. Ejjeḷọk juon iaad enaaj keroro bwe ejjeḷọk ad maroñ. Jemijak. Koṃ jeḷā ta an Jerry Kramer millionaire rainin? Koṃ jeḷā ke ta an Jerry Kramer? Kōn ke erro partner ippān doon. Im koṃ jeḷā an wōn PII? Jab bar aerro wōt. Ejjab waḷọk etan. Ak ej jaṃaantak armej ro bar iṃaan ñan e bwe en waḷọk etaer. Ak en ta ke iuṃwin tebōḷ rej ba eo lewōj ijo aṃ ilo, kijo aṃ ilo allōñ jein. Jet kein problem. Im kōmeañ jajeḷọk jān ri bwebwe ak jaar lo bwe wāween kein ej wōr problem. Im jaar mijak. Men ekar ippād jaar mijak. Jaar jab leja jaar mijak. Ekwe eñin, koṃij roñ an ḷōḷḷap in kwaḷọk an ḷōmṇak im kajjioñ expose lowaan government in ad. Lale kwaar pok kōn, ikōṇaan ṃōk in highlight e juon an ḷōḷḷap in, naan in ḷōḷḷap in ej ba. Bwe men eo ej ba in ej ba, PII an Amata Kabua ear jeṃaantak Jerry Kramer, juon ri likin, juon ruwamāejet, bwe armej ren ba an. Ak lukkuun ṃool eo ke an Amata Kabua. Erro, elōñ aerro share ilo PII. Im armej raar jaje men kein, rej kab jeḷā men kein ke ḷōḷḷap eṇ ej ba. Ṃōttan men ko rettino im armej in Ṃajeḷ rej jaje kake. Ke government in ad ebooḷ kōn business people. Armej rein wōj, nukud, ṃōttad, im jej ḷōmṇak ren kar kea kōn kōj, kea kōn ṃanit in ad, nukun in ad, ak rejjab, rekōṇaan wōt jeraaṃṃan. Im ikōṇaan highlight e business kein ruo me raar bwil ilo Ebeye. Juon iaer ej Anroja. Aolepem jeḷā ke Anroja, ḷōḷḷap eo ear kajutak Anroja ej fountain. Ejja ḷōṃaro jinoin raar pād ilo government. Im eo ear kajutak an Roja, im ḷak jab uñ wōṇāān ṃwiin, a ejako ḷōḷḷap eo, wōn ear bōke? Government ear bōk ṃwiin. Ṃweo me rej ṇa etan MISCO. Kiiō kajjitōk eo in. An wōn business in MISCO? Lale kwaar meḷọkḷọk ta ḷōḷḷap in ej ba. Bwe jar ke rej kūttōl eok im business. Rej lejjoṃaantak armej ro. Bwe armej ren ba aer business ke. Ak MISCO, an ri tōl rein ad, kajjitōk eo in, an wōn? Āinwōt juon eo me ear jukjuk im amṇak ioon Ebeye, 2, 3 iiō emootḷọk, im ij kab rọọltok. Im ña ikar bar ḷoon ilo MISCO eo me ekar bwil. Ñe armej raar jaje ia eo MISCO ej pād ie, bank in ej pād ilowaan bank eo an Ebeye Hotel, ak an Roja. Im ña ij tōmak men eo ej trigger e government in ad bwe en declare national disaster kōn ṃwiin, kōn bank in. Bwe bank in ke, ilo aō kar jeḷā ke iar jokwe Ebeye. Bank in ke, eitan majority in government ṇe adeañ, elōñ aer share ie. Ñe kwaar jaje, David Paul elōñ an share ilo MISCO. Ḷōṃaik elōñ an share ilo MISCO. Ḷairata elōñ an share ilo MISCO. Ḷōkawa elōñ an share ilo MISCO. Im jet iaan aḷap raṇe an Ebeye ewōr aer share ilo ṃweo me ear bwil ilo Ebeye jet raan emootḷọk. Im ṃwiin ke, wōnṃaan ñe elōñ jorrāān ñan business rot kein. A ejjeḷọk aer, rej ba elōñ aer insurance. Ekwe, enaaj jerbal jān ko an armej ñan cover e jorrāān ḷapḷap in. Im ñe bar juon men ikōṇaan expose e, āinwōt juon eo ear ḷoon ñan MISCO. Ñe armej in Ṃajeḷ raar jaje, jān ko me MISCO ej kōḷoone armej, ej bōk jān Social Security ko an ri jerbal in Kwajalein. Im ikōṇaan bwe kwōn kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ ṇe aṃ. Government ej bōk jān, ej owōj jān jān kwe, aṃ. Im ḷōmṇak kajjitōk bwe kwōn loan e, ak aṃ jān kaṇ. Eṃōj kwōj loan e wōt ak ekōṃṃan an kōj, ak ejin kōj percent jān jān ko me kwaar eñtaan kake. Im ijaje eo joñan aṃ ḷōmṇak kōn men kein ke laḷ kaṇe reḷḷap ke rej kallimjek men in ke scam. Juon business, monkey business. Im elukkuun illegal. Kwō ṃōk ñe kar laḷ kaṇe reḷḷap, jen kar liaakḷọk government ṇe ad im ri tōl raṇe ad rej kọọte kōj. Ak kōn an ḷap jajeḷọkjeṇ ippān armej in Kuwajleen, āindein ṇe kōṇaan koṃ kaṇe kọọte kōj. Im ña ij tōmak ewōr unin an Hilda Heine declare national emergency. Kōnke ejelōt bank in. Im bank in ke ebooḷ aḷap businessman, leadership rej invest ilo bank in. Im ñe kwaar jaje, ikōṇaan bwe kwōn make kibwij ṃool eo. Anij ear letok adwōj jeḷāḷọkjeṇ bwe jen jeḷā kōjerbale. Im kwōn pukote ke ṃool eo eban waḷọk im ba, I'm here. Kwaikuj make pukote, āinwōt an Baibōḷ ba. Pukote im kwōnaaj loe. Kōḷḷaḷḷaḷ im enaaj kōpeḷḷọke. Ekwe ej kōnono ñan bar jeḷāḷọkjeṇ. Kwaikuj pukote. Im eṃōj an lewōj jidik in clue kein ña ij ba ñan kwe. Im ikōṇaan bar wanlōñtak jidik kōn wōj bwil ko me ear waḷọk ilo, bwil ḷapḷap me ear waḷọk ilo Tọbukle im North Camp. Ebwe an ḷap bwil eo. Im kajjitōk eo in, etke 20, 30 baaṃle ekar bwil ṃōko ṃweir? Ak ekar jab eṃṃakūt government ṇe ad. Im ḷak bwil business kein ruo. Rej itok im declare emergency bwe en leḷọk aer maroñ in access e jāān ko an armej in aelōñ kein. Im ñe kwōnaaj lale aolepen iiō ko ṃaantak, inaaj lōñ jorrāān ak lōñ aje jān government. Āinwōt ña ij lewōj waanjoñak. Jāān in COVID eo. Ña ij tōmak aolepem jeḷā kōn jāān in COVID eo raar ajeje. Raar leḷọk aolep jāān ñan aolep allōñ bwe ren make ajeji jāān ko ñan armej ro aer. Im Iba e, āindein an kar ajeje jāān eo, 100 million tala im ḷak ajeje. Ak rej leḷọk job, toilet, bar ta ko jet, mask, ñan armej in jukjuk in pād. Im leḷọk 100 tala bwe ren kōjerbale ilo ejja jar business eo aer kajoor. Rejjab kōṇaan leḷọk ilo jāān. Ak raar kōjerbal kajoor bwe en lōñ aer 100 tata credit tarrin jarom. Im ijaje kōn kwe, men kein ke lukkuun jerbal in rūkọọt. Im Iba e ke, jen keememej bwe armej rein relukkuun jeraaṃṃan ioon Iba e ke, rej claim im ba elōñ aer title im elōñ aer maroñ in bōk anjọ ioon mour kein ad. Āinwōt kọọte kōj. Im men ko wōj me rūttoṇo rej kōṃṃani ñan kōj. Im kain ṇe ejajeḷọkjeṇ, eban lo men kein. Im kōnke ij tōmak aolepen problem kein rej pād ioon Iba e, ej itok wōt jān an bōd ṃanit ṇe. Bwe armej rein me ren kar illu im kea ñan armej in Kuwajleen, ejjab ri Kuwajleen. Kiiō ña ij lukkuun ba ñan koṃ āinwōt juon likao an Kuwajleen. Ke ña ij lukkuun kwaḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ñan aolep armej bwe ren jeḷā. Mike ejjab armej in Kuwajleen. Ebajjeet ke ña ij ba men in, kōnke ñe kwōjeḷā men in bwij, kwōnaaj jeḷā kajjien leḷḷap eo jinen Mike im iṃōtaṃ jar kaṇe. Etan leḷḷap eo in Laan. Im leḷḷap in ke, ejjab Leirooj men in. Leḷḷap in Wōtto. Jān jowi eo an Ṃakauliej. Im ḷōḷḷap raṇe me rej kajjioñ kwaḷọk ṃool ñan armej, āinwōt Tale im ḷōḷḷap eo rūtto jāne, ejja baaṃle kaṇ an Mike wōt. Juon wōt aer mej jowi. Im armej rej aikuj roñjake men in. Bwe Iba e eban eṃṃane. Bwe armej raṇe rej rule Iba e, ejjab ri Kuwajleen. Ejjeḷọk, reban kea kōn Kuwajleen. Im armej in Kuwajleen, bwe ejjab er ri-Kuwajleen. Ak ñe aer kọọte wōt ak loot-i government eo aer. Im ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak men in. Ke men in ke, men in, Mike im jar ñan aer rej kōṃṃane, āinwōt mayor eṇ im pastor. Juon men illegal. Kwōban ta im, en ejjeḷọk oktak ñe kwaar ba kwe taktō. A ejjeḷọk aṃ, kwō jañin kar jikuuḷ im aolep kain. Im unin aṃ ba kwe taktō, kōn ñe kwōn kọọte armej, armej ren iwōj ippaṃ bwe kwōn kemour er. Ak lukkuun ṃool eo, ejjeḷọk aṃ degree in taktō, ejjeḷọk aṃ license in taktō. Im government ke ej kalimjek men kein āinwōt juon ri-kọọt. Im men ṇe mayor ṇe an Ebeye, im senator ṇe, former senator Mike Kabua, im pastor, illegal. Ak enaaj pen an armej loe bwe ñe kwōnaaj lale local government ṇe an Ebeye, judge raṇe, lawyer raṇe, detective raṇe, chief police eṇ, aolepen ḷōṃaro in, ewōr unin aer kar likūt er ilo position kein. Criminal enterprise men ṇe raṇe jukjuk in pād eo Ebeye. Im ña ij jab ba men kein bwe ñan kōnnaan juon. Men kein iar loe, bwe iar rọọl ñan Ebeye ke irto. Im iar lo kōn meja. Im imeḷeḷe kōn men kein. Im ṃōttan men ko kein jej aikuj ba ñan armej bwe ren kaḷọkḷọk jeḷāḷọkjeṇ ko aer bwe men kein ke, aolepen kien kein me koṃ kar ej pāje bwe jen ḷoori, bwe ñe jejjab ḷoori renaaj kalbuuji kōj im joḷọk ke, bañkiiñi kōj im ta kaṇe wōj. Ak kien kein ke rej juri, a ejjab apply ñan er. Juon corruption eḷapḷap. Im rej ba, im rej run e āinwōt boss in mafia. Ñe āinwōt, ña ij lewōj juon waanjoñak kōn juon eṇ aō brother. Ḷein ekar jab jikuuḷ in judge, a lawyer kōn law. Ear juon detective eo me raar leḷọk an badge. Ekar ta im jako Vanuatu. Joḷọk wōt jet raan im rọọltok im kajju judge. Judge ñan Ebeye. Eñṇe judge ñan Ebeye rainin. A ejjab men bwe ñan dike likao in baaṃle in aō. Bwe ejja kōṃro wōt. A problem eo in ke, jej lo men in ke rebōd. Bwe ñe kwōnaaj lale laḷ killep kaṇe, ñe kwō kōṇaan erom juon judge, kwōj aikuj etal ñan jikuuḷ in law kaṇ. Im kwō aikuj joḷọk diktata 10 iiō. Im armej rej aikuj kāālōt eok. Elukkuun pen become judge. Ak leadership ṇe an Kuwajleen ej kāālōt armej rein bwe en eṃṃan an dike in jekboot kōn ak loot-i government an armej in Kuwajleen. Men kein ke ña ij ba ñan kwe, āinwōt aō bar ba, bwe ña ij jerbal aō kwaḷọk wōt men kein. Im kwe ṇe make kwōn do your research. Im ña ij jab kea kwōj tōmak ke kwōj jab. Bwe Anij wōt ejeḷā ṃool eo. Im anyway, brother eṇ aō, eñeṇ ej judge rainin. Im men eo ekōjak in ke elōñ iaan terminology kaṇe an criminal justice rejaje kaki. Ak rej judge. Raar ta im bōk degree kaṇ aer jilu raan emootḷọk ilo Vanuatu. Ijeṇ me rej kwōḷeaat im itoitak im kakōtkōt ilo iaḷ kaṇ. Ekwe, ijo rej bōk aer master degree in judge im itok im rule-i armej in Ebeye. Im ikōṇaan kwaḷọk bar juon video ṃokta jān aō kiiḷọk podcast in aō. Kōn juon iaan ḷōḷḷap rein rej kōnono kōn ṃanit eo. Ṃanit in etto. Im raar lo ke ṃanit ṇe me rainin me armej rej ba ṃanit, āinwōt armej in Kuwajleen, ejjab ṃanit men ṇe. Ejjab ṃanit eo ṇe. Ṃanit eo etto, eñṇe bwidekdek raṇe, ak im pastor raṇe Kuwajleen, rej kajjioñ override im joḷọke. Bwe ṃanit eo etto ke ejako an jerbal ñan er. Im rej deke in jekab wōt bwe ren joḷọk ṃanit eo etto, im letok bar juon kain ṃanit ñan kōṇaan ko aer. Im ikōṇaan bwe kwōn roñjake ḷōḷḷap in. Bwe ña ij kwaḷọk ṃool ñan kwe bwe ekar lukkuun ejjeḷọk aō lōke ippān rūtto rein ad ke elōñ jeḷāḷọkjeṇ ippāer. Bwe ñe kwōnaaj, ñe baj waanjoñak kōn Baibōḷ ṇe, gospel eo ekar deḷọñtok Ṃajeḷ in. Gospel eo ear deḷọñtok Ṃajeḷ in, ejjañin, eḷap jān 170 iiō emootḷọk. Meḷeḷein ke rūtto rein ad ke relukkuun behind ñe ej itok ñan jeḷāḷọkjeṇ. Im ḷōḷḷap in ilo, ḷōḷḷap in ej kōnono ilo Alele, Alele program eo, juon iaan program ko me ḷōḷḷap in me Juji Jutaro ekar kōṃṃani ilo Ṃajeḷ in. Ekar kūrtok ḷōḷḷap rein bwe ren kōnono kōn ṃanit eo me raar lo ke ettan jako. Im ikōṇaan play video in an ḷōḷḷap in bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kake. Naan in men, wūnmen wōt eo wūnmen. Ejako, erup im jako. Pedped jin, pedped jin, pedped jin ṃaot ko, ejako. Wōn erupe, ejjab kōjeañ, ak jet iaan ri kien raṇe rej itok ippān ṃani kaṇe tok, im jab bōk rule in kōpeḷaak ṃani eo āinwōt ṃōñā eo, eo ej bōk jikin, ak rej item bōktok rule kaṇ aer iaelōñ kaṇ rej bōd im nana, im ejjeḷọk iọkwe ilo iaḷ in leto letak. Jen keememej bwe aolepen ṃanit ko ad rekar pedped ioon iọkwe im eṃṃakūt kōn iọkwe. Dik wōj jej ej eṃṃakūt kōn iọkwe. Jeran ñe edik, men eṇ ṃōttan eo jidik ej edik, ejjeḷọk, ak ñe ej wōr, ñe ej dik, ekwe eṃṃan. Rej ba dik wōj jej. Kandikdik kōn iọkwe, ej eṃṃakūt kōn iọkwe. Ajedikdik kōjatdikdik, ej barāinwōt eṃṃakūt kōn iọkwe. Enre bwe jen lale rere, ej eṃṃakūt kōn iọkwe. Jemaroñ ke kar joḷọk rule ko im bōktok ṃani ṇa ilo kajin in ad im ba ṃani dikdik, ṃani iọkwe. Ajej in ṃani dikdik, ajej in iọkwe. Men kein jen kar kōṃṃani bwe ad. Ak eitok jet lawyer jān aelōñ ko im bōktok rule ko aer, im rupi rule ko ad im ṃanit ko ad, ikijjien ajej eo ilo ṃani me ej bōk jikin ṃōñā. Ekwe, eñin meḷeḷein un men wōt eo un men. Jekdọọn ñe eto aṃ jako, ak maroñ eo aṃ ioon bwidej eo aṃ, ejāmin tūm, im ejāmin jako. Kajjitōk eo in rainin, etke ṃani erupe? Kab etke lawyer ro rerupe? Ta ṃool ke rej itok kōn ṃani eo ad, me ej kōḷḷā oṇāān bwidej ko ad, ej wōj in ak kwaḷọk wāween ajej eo ad? Men in ṃanit ejjab errā ioonḷọk wōt ñan jidikdik jibukwi bōjjāān. Im ij kaṃṃoolol ro rekar letok kajjitōk in aer, bwe ej kab wōr juon kain kajjitōk rot in eḷ ewōr tok alele in ami. Meñe men in ekar pād ilo alele jān etto im etto ak ke ejjab an jerbal leto letak ak kōjparok wōt. Ekwe, iar kōjparok liktak ñan rainin ke ej itok kajjitōk in ij ṃōṇōṇō in kōmeḷeḷeiki joñan wōt aō maroñ. Ekwe, bwe joḷọk bōd bwe āinwōt camera eo ejjab ṃōṇōṇō an jerbal. Tar ṃaan kōṃṃane. Ekwe, eñin koṃij roñ kōḷmānḷọkjeṇ ko an rūtto ro ad, juon iaan rūtto ro ad eṇ, kōn men in ṃanit. Im inaaj wōnṃaanḷọk im kōjeṃḷọk ilo ijin. Ña ij tōmak episode eo kiiō elewōj aṃ ḷōmṇak, kōṃṃan bwe kwōn make do your own research im kūpiji ta ko ña ij ba. Im ejjeḷọk men eḷap inaaj ba, ak ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok ilo Rūkijin Leen podcast. Ṃae iien bar juon iien, enaaj bar lōñ aō juon men ña ij lo ke ebōd im ña ij kajjioñ wanlōñtak im kwaḷọk ñan koṃ wōj bwe koṃwin kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kōn men in, kōn naan kein aō rej itok wōt, ña ij lewōj aō iọkwe aolep im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ wōj aolep.